Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 15, a neu 29 pan 37 ciang. Jesu in tua mun a nusiat khit ciangin Galilee tuipi dung kantanin mual tungah kahto-in a tu hi. Mihon tampite in a pau thei lote, mittawte, khebaite, a poite le cina dang tampi hong paipih uh a, a khe gei-ah hong koih uh hi. Jesu in amaute a damsak hi. A pau thei lote pau thei a, a poite dam kikin, khebaite lampai thei a, mittawte in khua a muh theih uh mihonpite in a muh uh ciangin lamdang sa uh a, Israel Pasian a phat uh hi. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite a kiangah sam a, Keimah in hih mite hehpihhuai ka sa hi. Amaute ni thum sung ka kiangah hong om khin uh a, a nek ding uh a nei nawn kei uh hi. Amaute gilkialin a ciah ding uh ka deih kei hi. Tua bangin ciah le uh lamkalah cimawh kha ding uh hi, a ci hi. A nungzuite in, Mihonpi hih zahta vak nadingin hih gamlakah koi panin khomun ngah ding i hi hiam? a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, Khomun lum bangzah nei na hi uh hiam? ci-in a dot leh, Lum sagih le ngasa neu tawmkhat a om hi, a ci uh hi. Tua khit ciangin Jesu in mihonpite leilakah a tut nadingin thu a pia hi. Tua khomun lum sagih le ngasate la a, lungdam a koh khit ciangin balnenin a nungzuite pia a, a nungzuite in mihonpite a pia uh hi. Mihonpite in gilvah takin a nek khit uh ciangin a val laiteng a them a nengin a top uh leh seng sagih a dim hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.